Makanya ada acara makanya datang kemari, Bang. Bang kayu gelondongan kayu cendane pagar kawat jana bang kira besi. Maksudnya? Nih abang dari mana mau kemana lewat kampung mari kudu permisi. Maksudnya lewat kampung mari kudu permisi, Bang. Sembarangan bang masuk kemari. Bang, sebelumnya ya Mas Tamu mau ucapin ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, umpama ibu seorang keramat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya, Bang? Bang, ini datang sama tamu dengan segala hormat, tolong abang terima dengan senang hati. Dengan terima dengan senang hati. Bang jalan-jalan kebayaran hati-hati jalan polisi. Maksudnya? Daripada niat lu semua kagak kesampean, lu pilih angkat kaki apa pilih batalin? Buset dah. Pulang aja sama. Mau nggak tahu, juragan gua lagi ada acara. Bang, ibarat baju kepala basah masak nasi udah jadi bubur. Maksudnya? Biar kata yang masih bakalan tangan tapak kaki kagak bakalan mundur. Jadi lu kagak bakal mundur. Tetep, Bang, ayo pengen menghadiri acara Ali Aksa untuk kitanan. Akekah. Oh, akekah. Iya, Bang. Oh, buat akekah, Bang. Bang kuda lumping dari Kerawang ke Depi Mati dari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lu terang-terang nih hadapin dulu jago gua satu Oh, jadi kudu ngerobeng dalam pintu. Kudu Waduh. ngerobeng jago-jago, Kagak Bang. sembarangan masuk sini. Buset, Bang, anak monyet nyari kutunya di atas batu. Jangan kata ngerobeng palang pintu. Bom, gue injek jadi tahu. Sakti lu. Sakti, lama di Banten. Lama diinjek jadi Lama di Banten. Ngapain lu di Banten? Kunci sama marbot. Anjir, gimana masih bagus. Enak banget. Udah karang gini aja gua pengen lupa punya jurus. Oh, jadi abang mau permainan aja. Permainan. Bang jalan Jombang masih jalannya lurus, Empo Juju belajar ngitung 1 tambah 1. Maksudnya? Kalau abang mau ngeliat ayam main jurus, nih, ayam bakal keluarin satu persatu. Mana keluarin bocahnya main? Ayo tong, lu keluarin jurus lo. Bocah cungkring begini suruh main. Bang, barang lu cungkring bukan barang cungkring. Oh iya. Eh bang, ke pasar beli sawi. Bawaannya dipukul ame kong ngaji. Maksudnya? Jangan ngaku anak Betawi kalau nggak bisa main pukul sama ngaji. Musir. Buset, sakti juga lu permainan lu tong. Bang, burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian, terima kasih. Oh. Panas. Udah mana jagoan lo bang? Udah keluar udah keluarin. Abang lu tahu dalamnya rawa, pasti lu tahu kali gimana. Abang pendek yang namanya Jawara, ayo keluarin sedikit punya permainan. Lu buka ada permainan lo. Bang, Ya jangan banyak-banyak. Panas juga kan? keras. Tuh gua udah ngeluarin. Udah gini aja bang, pok ame-ame, belalang kupu-kupu, teprok biar rame, jago lu sama jago gua, kita adu. Oh boleh kalau seperti itu. Ayo. Ayo bang, Mana? lu habisin dah. Jangan lu bang, Lu. gue yang maju. Eh, kelabang. Oh, ayo mari-mari. Lu berani sama gua? Lu berani? Lu nantang-nantang gua? Tantangin. Lu kasih lihat tangan gua. Tangan 5. Lu banyak amat Jari tangannya, gua Bang. ada berapa? 5. Ada jempol, ada jari manis. Ya. Tantangan gua terima, gua tambah jangan nangis. Cengeng dong, jangan lawan. Eh berani bang, picet warna hitam. Jangan bacet berantem. Oke. Jadi, Kagetin aja. Sekali lagi. Berantem dulu. Nih. Ayo lanjut. Habisin jagoan lu nih. Berantem dulu. Macam Kacau ini. Lu paling dong. Ntar gua berantem beneran gara-gara saweran. Lanjut. Mau lihat yang aslinya? Mau lihat yang asli? Jindan. Tuh, lo lihat. Tuh, lo lihat tuh. Juragan bego apa lu doang jagoan bego dibalik kali sama aslinya dong. Kamu lihat yang aslinya? Boleh tuh. Oh. Boleh yang aslinya. Ayo. Berani bang? Iya, Oh. Jagoan apa lo? Aduh. Bagaimana bang? Gua udah boleh masuk belum nih? Hah? Udah gini aja. Mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Cakep. Ini ayah bangga bukan sembarang bangga, emang rombongan yang begini yang ayah. Oh jadi tamu udah boleh masuk nih bang? Udah boleh lah. Alhamdulillah. Ya pokoknya mudah-mudahan. Baru mah mudah-mudahan ini. Ini enggak jadi doa dulu nih. Terus masih ada mah terus aja. Terus pokoknya. Eh, lu belum turun. Lu dulu berantem sama rapi lo. Jangan lu belum kena. Mana? Dulu tawarannya banyak. Terus pokoknya. Oh, terus. Ayo, main Ayo. bertiga, Ayo, Rin, ayo. Jadi. Kita keroyok dia. Kagak tadi lu musuh lu. Lu musuh Lu dulu. bisik-bisik sama gua. Enak aja lu. Ini nih yang belum turun tuh dokumennya. Ayo kamera, ayo sawer nih, kamera nih. Ayo. Ke depan. Sawer, kamera. Udah pokoknya terakhir nih, yuk. Terakhir. Terakhir nih. Ya. Kita kasih masuk pokoknya. Tuh. Cepet banget ngarin. Hei, ngarin. Woi, berantem dulu, Rin. Eh, ini udah berantem. Udah di DP-in. Ayo kita pulang. Ayo lanjut. Jadi demi duit kita bermusuhan. Wah, bisa jadi. Duit mah udah ada saudaranya, Bang. ABCD, palanya, pucat aja, borok aja, borok. Oh, bang lu mau udah ada apa-apanya lo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tulang ekor gua kena nih. Ya udah pokoknya emang rombongan yang begini deh yang kita harap-harapin sebelum kalian-kalian pada masuk saudaraku. Gimana kita berdoa untuk Ade Aliaksa agar apa ya? Agar jadi anak yang soleha. Pokoknya lancar semuanya, amin. Ya udah, Alan Mas Hasan silakan masuk. Oh, jadi Hei, doanya panjangan, doanya panjangan. Alhamdulillah. Al-Fatihah untuk Aliasa, mudah-mudahan jadi anak Amin. Panjang umurnya. Patuh kepada kedua orang tuanya. Amin. Al-Fatihah. Auzubillahi. Amin ya rabbal alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pandan. Banyak. 200.